Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Nisa lhum kon so a pat in kajanau salam kahin bol uve. Keima kahile Tony Sangboi, tuni lhah so a hi host te kahi. Film thah chungchang a ihung kihoulim diu ahi. Hiche masanga chun chomcha khat, hiche film hi trailer ga ve masa u hite. Hita chu kum ijat ham khat genthei hung kithoh a. Na jongse na bol nam ham? Na mu som tah hon chu kan beh poh lah dam ham? Ngaidam hon, ngaidam hon. Chineineng kahi, Chineineng na papa sang chu min kithopi tang mai hun sa hen u lang. Mit tol hel u na chu ni na to na vet. Na kong chu na to to nan mun khat ve. Nge nge le. I kijam hon ana, i kicheng hon ana, i hin thei thei na hon a, i hin hon a kichai chu. Jam lang topic na gei ke. Pasal bibi kya numei hel ji kisan chang ki hello. Ei hel ta chu la an jo jo. Ja em. Ajo lung a chu la, tu chan a chu. Cho cho mi hel he kiti la. Iti kan hel jong le. Oh, Chineineng! Chineineng! Restaurant tina. Pia thu pia miang di miang. Ne jong tama tam miang. Octopus song khu pa la la yang wet. Song ka man wa thi ka ya hon he. Ka ha hi JCB tabang. Nija kha ui ta ve, kin chan ki pora te put. Sina mu chu na. Henge guys, kipa ume. Tuni hiche film a nasatah a panmun la ho toh kihoulimna ina nei diu ahin. Tunlai chu talk show lolhinna dia hung kalsong ho toh kihoulimna ina nei diu ahin. Amaho chu koi koi ham imelhet sa ho jong sei inge katin, ama le Khairok ahin, Miss Irene, The Viral, ama le Dream Jay, ama le Sir Lilim ahin. Kei kahi le Tony Sangboi kahi e. Ipi hile, hin pan jeng inge katin. Hiche film a hi iti pan nala uva, nakimanchah dan ham? Chule, iti hitabang a kilom tah a nangho nahung kisuhto ham? Ti pa hi neokhat hung sei leu hen. Pomina. First a sei chun, director pa hin ji na. Director pa hin, mi akitupi pi ding, sting le, mi pha, mi hoi, mi hoi kati na chu. Mi pha na, mi kitum ho. Alhan e ti chu kahin sei nom hin tin, sung le pham. Ama hin, a crew member ho jouse ngai nom na. Mi jouse thakhat in abol in, sung le pham. Thil sum le pai tah tah ipi jong le na, akiteh na ama hin. Thil na cha cha ho jong kitum mo na, crew member ho kilungnom mo chu na um thei hin na. Jong le ama hin chu hi agel to chan in, hiche ho mo na ding ti hin. Ha pan ha la na na, mi jouse kipasah na, mi jouse crew member ho jouse lunglhaisah ahi ti chu kahin sei nom e, hiche alunglhaisah jeh tah tah hin. Pathen lungset a tun chan, tu chan geiya hi, film kilungtoh tah le film hoi sel na hung potdoh thei ahi ti chu kahin sei nom e. Wow, wow. Nang director pan ijakai mopo jeng chu na, assistant pa. Nang nia kona la itabang, lunggel na nei hon ham, hiche film a hi nahin suhto hon, nakipah hon ham na hilou le kilom nakisah hon ham, kho ho jouse. Hiche film, na sei ko ham na. Hiche film a dinga hi, director pa hin, akhat, ahoimo deu deu hing chom khom ahin. Kukiland a dinga mi hoimo hing chom khom uva. Oh, no. Ijat hing chom khom ahin na. Hiche a film hi ache ti dan hi mi hoi jao ahilou. Ya hi mi hoimo hi ahol, ahol, ahol a chaina kiho mi hoimo cheng hing suhto khom uva. Mi hoimo film khat hin hi ya. Hiche mi hoimo a kona hi ipi hi jildoh thei um ham, chule mi nuisah thei ham, nam mipite anui nom lou, kipah lou, amut fuh lou ho a kipahsah thei ham. Okay. Ti lunggel anei a hin bol e. Henge Miss Irene a, nang jong hiche film a napan ahin na. Kipah mong mong in nang napan. Nang toh Dream Joy kisuto e ti thu kija a pat a nom kisa mama jeng, mipi hon a film kivet nailou bang a chu. Tu chung hin nang khat a, na lunggel tabang nam na acting kabol chu. Ka kivet le vang chu, kei vang chu set jong chu ka kiset tho nalai kit in ahi vang a chu ka lung jong, ka film thona lah a, ipi ham acting ka bolna lah a ka lunglhaina loi pen, wow, ahi ding vang, ka sei nom e na. Ajeh chu, director pa hin i hin, i hina, i role i bol thei ding toh kitoh chan a i role mi apeh jeh hin na. Nom jong nom ka sa in, ka lung jong alhai e. I pha mong mong in na lunglhai te ka tahsan. Na kipa na director pa kipa ding ka tahsan in tu hin, ka right side a toh pa Sir Lilim Haokip, ama assistant director ahin tu chung nisa lhum kona hin. Tun ama ga dong kit u hitin. Assistant director khat na hina jal a, na crew jouse tin na boipi a, na manage am shooting sunga. Ipi ti hahsatna ho a kona, na crew member ho, na hin ki, iti sei dam, na hin kaihoi ham na, neo khat nei ga seipeh vo. Nia, kipa me. Tu chung project Nisa Lhum Kon project a hin, ijakai hi, a script me han lang ipi lang hiam le, mopohna kinei soh kei na. Hiche va hin, production manager jong a um in, location manager jong a um in, MLC hi, portfolio toh dungjui hin, avet diu, ahilou le abol diu ho hi, akijih doh soh kei in. Choi thopi soh kei hin, a cast ho jong, character report na. Doctor Sine, Doctor Lalnun Chi ga nan chun, ga vetsah leng. Oh my God. Bol hoi mong mong. Chi Doctor Noah hi lom dan chu na. Chi hi, Thingboi, chi hi Pahoi Sisa, ta bon chang te va hi. Kijih doh soh pi kei hi. Hichu akibolpi jou jeh hin na, amon jong nom sa in. Wow, wow. Hung lo. Ka ginmo pe pe. Eimi sunga guys, ka het khel lou le, ga ve lou jong hitabang a script tet, hoi deuh a script book eikipe hi. Kei ka jaona hi mun ni ham hi pan pan in, Kuki Black Day, ka jo ngai um a hoi deuh a hi. Professional tah eikipe hin a book hi sa thet thet na ki Bible sim a kisim jeng, ei jong acting pot jeng hi. Ki by heart lou lou vang a chu 100% na theng pan a sei ding. Chu nasa chom deu ka tahsan. Oi Pu Dream Joy jeng in lang, alang khat na brain mind nei jong la chun. Nom nasa chom ding ka tahsan. Chu, i shooting ding khat chu, koiham khat chun ta phone a ga vet tot tot na assistant pam, director pam nal jou talou chu. Eiho kikah chu tabang a script mai kipe hi. Thum na ali chan hong hi mai thei. Pu Dia jong mang khang ang chu na kibol tho theng pan a thu ka ja ta na hi. He palet Thangloi mi na jil hiu chu. Director dang ho ka dem nai pon, pachat na mo ven na film hi hung lolhing ding ahin. Tuna bana chal kit u hitin henge, kipa me Lilim a kona explain ngai lha tau. Kipa me, thengset a sei dinga na film hi nasatah in kahin pachat. Adeh sena sat hin salung na kichu nalai tah sin ho. Ei lo kha mong mong chu. Kha bang jeng chu chu ko. Dream Joy Irene hiche sin lai tah a, na real life a jong na to kha hon ngam ham, ajeh jong um pon na. Chu ko neo khat la sei te mo, sat hin salung na kichu na ko. Dagen sa chu, pha jong gei ta na. Pha jong gei tan tin. Gil jong kigil gil, la jong kilal mama jing ta. Sa jong chu tam kit lou na. Ai, sa chu het jong het ngai, ai bang a chin. A thim ne ne jing ta, sa ne jing. Kei chun ka ne ngam lou. Ai ta. Tabang em nang ka be, na real life a na to kha am, kai mai thang a na chen lai a, sa thim sa lung. To chai ke. Keng na kichu. Chu film a, chu na film a, tabang scene hung jao script na kipa mai lou le. Bai na sa, ha na sa. Chu lai ho chu bai chu. A ha pen chu na. Chu beta. Sa thim sa lung. Pe pau tai. Chinese pau. Ama pau. Amin, Khupsei ngam, amin. Ha? Khupsei ngam. Khupsei. Ai, chi ken ha ka sa pen chu Khupsei ngam in na. Director pa hin. Bula hi tui vot ei sun sa. Chu ei ne sa na. Chu tui mo de do ka ne ding acting ei bol sa hi le nom de hin ama na tui a tui kaya khun ne kit mi ve na. Ya tui kaya tui bang tui lou lou kine chu. Tui tam ka se se chu ka lel pen ka lo so ing. Bu nam kija leu chu. Khat vei bou ka ne le pha dia. Close up a kap de to side lang a kap to le de tong. Okay, aban cha lou tin, kipa mama jeng in na thil to ho na shooting sung uva. Anop di dan chu sei, te pi di bang hin. Pa Dream Joy jong pachat um thei jeng in dan ko ba na man jeng thei chu. Phun lou hi la. Ala phun ji am actor ko ma. Phun ji pon. Phun ji lou na. Okay. Henge aban chu tin Lima, hiche lai tah scene chu nal ka sa na. Iti lang, iti nang le na team hon hiche idea na hin podoh u ham na. Koi koma inspiration na la u ham. Sa thim sa lung kichu na scene ho i mang a. Tua sei ho chu. Kipa me, ja ka sei bang chun a script ha hi le, pia hi le, Apa khu hin na. MLC hi hoi diu a study soh kei a. Ama teni kilom inte. Hitabang hin, script toh, story toh kitoh a bol hin na. Ahin bol chen an bol na hin. Director pa in, ama teni, a character, a kichim ni teni. Tao te, Dream Zen le Irene hi. Ama teni, a story toh kitoh chet ahin na. Ahi chu, mi genthei story podoh khan hin, cha chu, sathin. Mi hausa te chu, i gel a le chu ima hi pon ahivangin, ama teni, a story toh, ama teni hin comment, a thusim a ama teni hin comment dan toh, i gel a hile, lungset dang um han na. Cha khan, sathin lang chu, mi kichoh jo han lang, khat khat in ni han han lang hile, ama teni ang kichu han lou ding, ahivang khat choh choh ahi ja chu, khat choh choh kichoh jo han ja chu, khat choh choh a choh han ja chu, ama teni ang hung kichu kha han hi, chu ko, mi vet dinga chu nuijat umna dinga chu ama teni alim le mel vet han lang le. Ucha tah tah nang kilom han na. Ang kichu kit ang kina na kit ko mana le akilom na bana kilom che he ka ti. Okay, tun aban dong kit ving ka tin na. Ai, ang ka pe. Alhangpi a na kimanchah dan ka sei khom tin na. Khairok nanga pat hin pan inge. Hiche project a na kimanchah dan iti nam. Nom am, ha em, ahilou le na production lai a, na thilto, na sei thei dam neo che khat na chom lama. Na lhaset kimanchah dan, kimanchah dan chu anom mong mong in na. Sei banga chu, bona, kingailu soh kei na. Chule, kithu chan hin tin na. Film kang chu anom mong chu min na. Chule, hahsatna genthei na jong chu um nante hi jong na. Akhuti a um poi na. Nung jong nung he, tu chung chu. Ai, itobang nam, na shooting pet ho a hi, lhasetna tah tah director pan, nan sian le kha, ai ngam ahilou le, noise na nei ta. Bol ta bo, acting bol ta. Tui mun phat ahilou ti om jeng. Non shooting, acting, thil a kitho la a ding a vang hi nom kasa pen tah ka heimil thei lou ding. Pen tah ahi kati nom e. Ajeh chu, like, ka kithokhompi ho jouse hi, ipi ham, hindan kibang soh kei koi chom, kikhantou sah, chu na, kibang soh kei, ipi ham, fel jong kifel thei na, kisei ngaito thei hin tin. Chule lamkai hon jong, thil, i bolkhel chu um teitei chu, acting na na, i bol teitei. I bolkhel ho, um jong, um jing jongle, lungneng sel a na, mi lunglim tah a na, thu sei jing teng le. I thil i bolkhel ho chu, i kisen jah jah le, kiphat lam na kidim ti acting ho, i hina bang tah a pot lou di chu, hiche chu um lou a na. Lungneng tah a pan kilai nom kasa mama jing in, ahung kichai di jong chu, chai chai di la chu, ka le i kit ta ka lunghel jing. Aphai, aphai, kipa um in tua, tu sei tu tun ka be a, Dream J sir, nanga kon in na ka ngai lha kit noi tin, na acting ho hi a natural that jeng in na, na role a, nangho role, nangho tho di mong mong role hung kisem mong mong nan pin piu bang jeng in. Ipi le, iti hiche tobang a hi acting nan bol doh ham, neo khat. Tobang na role toh kitoh chan a acting nan bol doh pa, director pa, kipa thei jeng in thu ka ja da le. Na. Tua, director pa mi sen su sen to lou ji hin na. Tam anu min. I dei dei ga bol a hi na. I sen lou ji chun i hin khu chan nu min anop ji a chu i sei ding pa present mind hung pot pot thei na. Chule la director pa chun i sen sen jeng an lang le nervous kichi dam kilunghang dam pot thei lou. Tin tua chu ama chun, khatvei, ai chu ga bol kit ti tia le. Ga bol a hi le. Dam idea hung pot thei. Ama hin. Hiti joh chun bol tung, as ding kati te khai ti le le nang kithase lou ti chu. Hung bol te, ai bol te, gel le lam bol jeng te ang ti le ga bol le na. Director pa hin mi sen su sen to lou ji hin a film hi anom in na. Le film tho sung si si a chu ka kivop dan chu ga gel ai le na. Oi le gol khat na bona kivop jeng chu. Ka jang khat na pi khom na. Nom in na. Kei bon hin tuin ong part 2 gong kit in lang na. Kitho pai pai kit le. Ka gel le. Wow, wow. Ala khai, tu chom ma kitong le nang hi, film tamtah na jao tan. Tu chung hiche production na noi a, nisa lhum pon a he, na tho he, film ijat chan na hi tam? Film ho chu ga sei leng. A first chu Sangha Hinkho hin na. Chu, a pen a chu ga pang hin na. Sangha Hinkho, abana Aji Joning part 1 na. Abana When the Moon Is Low. Abana Aji Joning part 2 na. Abana 90 Days of Love hin na. Abana hin. Chu chu bona asuhdoh ta na. Tua hi asuhdoh nai lou hi. Tua eiho ni Sathum Kun toh, O Hinkho toh, i kimu kit kha sin na. Wow, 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 wow. Ana sat behseh jing na tulai kum 3, 2 years career sunga film hi ti doh chu as. Ram ram nei nge sir. Tun henge aban chal kit na hitin, achaina lam jong hitan tin. Dima hoilai a pat viewer hon film hi kicho a vet thei diu ham or streaming a bol thei diu ham ti pa hi na khat kan sei thei tan. A film hi Roots TV International app sa na hung kilha doh ding ahin. Chi hi iPhone choi hon na. Chi hi a link hung kishare ding a, link a kona choi vet thei. Kipa um behseh in sopite ho, tua ga sei chu good news khat kipana thupha khat ahin international apps khat na eiho Kuki ho film hung um ding a pat na mai thei na het khel lou le. Roots TV na international hin alai as kipa um lheh jeng in ken jong ka ngah lel mama jeng in kana vet teitei ding screen le na. Henge ipi jong le, Perfecto, na ja soh kei diu ahitan, tu le tu mama in Android a sir nahi le Play Store a pat chule Apple phone mang ho dia, a link anoiya hung kikoi cheh ding ahin, na bonchauvin hiche film nom tah hi na kisih lou na diuvin na vet cheh u tin. Achaina a, ave ho jouse chunga kipana sangtah kahin seiyin. Hiche film hi Nisa Lhum Kun kiti hi, nangho lunggel a chu love story, atu da family entertainment ahi sah mai thei. Koiman ahe nai poi, kei jeng in nang neokhat trailer ka vet chu ahi jeng in. Ipi jong le sopite hon, hiche tabang film quality um hi, eiho gamsung hung lhung ahitan, a film maker hon koi in het diu in jo teng le. Achu din na mansan um jing phot phot le, alampi pi hung um tante. Tuni nga ka kihounau hi chan chu hin tin, actor actress ho jouse Pathen in maban a step hoitah tah hung pe be tau. O, kipa me lim o, chan chu ta. Ka be.